Laqad ja'akum. Tapala moto? Dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Itu ayat 128, 129. Usahakan tapala iyaro. Tabaca kapitu ko rewengi, bisa maghrib, bisa sudah asar. Tabaca tu kapitu ko subuh. Supaya de nakennaki petennana lino. De napaujaki te, de napetenna majaki tau. Kemudian yang kedua, de tangkalinga kareba maja. Ya kongka gaga makalelleang mi napalettukeng te, nallupai ko idi mi napodang. Kemudian yang ketiga, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخواني في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود، يا جواد يا معبود، يا رحيم يا ودود، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. أغثنا سريعا بعزة الله. Yang kami muliakan, alena tomalebbita yang mewakili Bapak Bupati Pinrang, Dalam hal ini Bapak Asisten 1 di bidang pemerintahan pribadi Bapak Insinyur Haji Syahrudin, M.Si. Yang kami muliakan, kami takzimi Bapak Ketua Baznas beserta seluruh rombongan, dan juga kami muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tiroang, iya, Bapak Kapolsek, Pak Danramil, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama yang terkhusus seluruh tamu undangan, ibu-ibu majelis taklim, para imam dan tokoh masyarakat, lebih khusus lagi panitia pelaksana, Kakanda, insya Allah. Alhamdulillah, malam hari ini napasitaru pakai Puang Allah Ta'ala. Walaupun maulid ini agak terlambat, tapi saya masih ada maulid tiga, belum selesai, Bu. Jadi saya belum pernah istirahat mulai 1 Rabiul Awal, masih ada tiga. Masih ada jadwal saya di Bantaeng. Hanya istirahat 3 hari, lanjut Isra Mi'raj. Jadi, pertengahan Desember itu sudah masuk Rajab. Jadi, alhamdulillah, kaki napasitaru Puang Allah Ta'ala, memang tennia peringatan maulid sitongenna ko idi Ogie. Makkadami tu mammaulu, de tu makkada mammaulid. Iyako makkedai peringatan maulid, berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Iyaro wettu jajinna Nabitta, iyako to mabbicara uleng Rabiul Awal. Tapi iyako to mabbicara tanggala, dua rupa pendapat. Engka makkeda 9 Rabiul Awal, engka to makkeda 12 Rabiul Awal. Tapi iya masaoro nassamaturusi tau panritae dalam kitab risalah, iyanaritu 12 Rabiul Awal. Magi na 12, engka tau panrita pahikmae nahitung itu. Rokonna sellengnge lima, rokonna teppe'e enneng, rokonna ihsan e ciddi, lima tambah enneng tambah ciddi, 12. Yang kedua, kalimat la ilaha illallah 12 hurupu'na. Muhammadur Rasulullah 12 hurupu'na. Kemudian 12 jam tuo te ri lalenna siesso, 12 jam lalenna wenni, 12 uleng lalenna sitaung. Itulah hikmah kenapa Nabi dilahirkan di 12 Rabiul Awal. Kalau ulama hikmah. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkadaka onna, iyati di Ogie, deni tennia maulid, makkadami maulu. Jadi, iyako makkedai maulu berarti taunna. Iyako makkedaki maulid berarti wettunna. Jadi, iyako wettunna iperingati, siulemmi tu. Iyako taunna iperingati, sitaung tu. Nah, napahami. Jadi, iyako taperingatini wettu jajinna Nabitta, berarti okkomi bawang uleng Rabiul Awal. Tapi iyako taperingatiwi Nabitta selama 12 bulan. Nah, iyanatu ampai di Ogie, narekko engka aga-aga ijama, lette bola baruki, mabbarasanji. Melli oto baru, mabbarasanji. Mappabbottingi, mabbarasanji to. Mahakekai, mabbarasanji to. Manrese baru, mabbarasanji to. Magi na barasanji? Nasaba iyaro barasanji rampe-rampe sejarahna Nabitta paling lengkap. Nah, terkandung di dalamnya salawat dan doa. Jadi tellu tu isanna barasanji, nomoro siddi, sejarahna Nabitta. Nomoro dua, salawat lao ri Nabitta. Nomoro tellu, paddoangeng. Jadi, iyaro tellu ise'na ro barasanjie. Iya garo barasanjie mancaji tujuang, tania. Pada iya mauli'e, iya ga mauli'e mancaji tujuang, tania. Iya mauli'e wasilani, laleng. Aga melo icapi na to mammaulu, itu mahabbah. Meloki narekko mappojiki lao ri Nabitta. Iyaro barasanjie tania tujuan, itu cuma wasilah. Tujuanna supaya kita cinta kepada Nabi dan tempat yang dibacakan barasanji itu mabarakka. Makkeda engkaga dalelena? Engka ko haddesae Bukhari Muslim. Makkeda Nabitta, de nasukku teppe'na siddi selleng. Pasengi. Nabitta rampe, de nasukku teppe'na siddi selleng, narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iya ko iyanaro bicara ogina kan, istilahnya ku ibali ya bicarae, iyapa nasukku teppe'na siddi selleng, narekko napunresei pappojinna lokko ria mengalahkan yang lainnya. Jadi, iya ko ibali iyaro gagaro. Jadi, kan makkedani Nabitta, de nasukku teppe'na siddi selleng narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Iya ko tapoji mopi beneta na Nabitta, depa tu nasukku. Iya ko tapoji mopi anakta na Nabitta, depa tu nasukku. Iya ko ipoji mopi waramparangnge na Nabitta, depa tu nasukku. Makanya, tau matoatta riolo, de naolai otona narekko de nabbarasanji. Magai, nayakini makkeda iya ko mabbarasanji moki jolo nappa ipake, ibuktikangngi makkeda lebbi upojiwi Nabitta daripada kendaraanku. Nalatui asalamakeng. Lette bola baru mabbarasanji. De wissengngi makkokko ko marawi mabbarasanji mopa, alhamdulillah. Iya. Apa engka to tu tau pasalai? Iya. Namu iya mammaulu, engka to tu tau de nammaulu. Iyaro tau de nammaulu kan tau mitau tama ranaka to. Iya. Iyaro tau mammaulu e tau macinna tama suruga. Iya. Kan manessa. Mane tammaulu, naseng tu maulu e bid'ah. Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Iya tu maulu e bid'ah, ne nu bid'ah, nu pusa, ne tau pusa tama ranaka. Jaji iya ko lai mammaulu, tama ranaka. Iya mitau ladda tama ranaka, makanya de nammaulu. Iya to situ tau mammaulu, kita ne mama maulu. Upoji Nabitta. Na nigi-nigi tau poji Nabitta sibawa matu ke lalenna suruga. Jaji dua mi. Tau de nammaulu, tau mitau tama ranaka, iya tau mammaulu, iya tau melo tama suruga. Aja na tappang ya, Bang? Iya. Apa siruntu muki matu? Iya. Nah, itu kuncinya. Masing-masing kita yakini yang kita pegang, Bapak Ibu sekalian. Ini ko makkedaki, ah, salah iya tu mammaulu e, jolo-jolo. Iya ko yakin iya mammaulu e salah. De na mungkin tau panrita mammaulu e salama. Ko manessai salah iya mauli e. Manessai salah meraja e, de na mungkin madeceng tau panrita pigau ini. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle maccenne mammaulu, mancaji walli. De na mungkin mancaji walli ko nu masalah na jama tau. Mallepio Kiai Haji Muhammad Tahir, maccenne mammaulu juga jadi wali. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng. Siaga ganna tau panrita gare. Tasappani gare tau panrita, Gurutta Saada, Gurutta Kali Belawa. Mammaulu. Ulama-ulama yang kita yakini betul punya karamah. Mammaulu, mangngeraja. Bikene salah iya jama-jamangnge, de na mungkin mappunnai karamah itu, tidak mungkin jadi wali. Nasaba yasengnge wali kekasih Allah. Iya ko nu masalah napigau tidak mungkin disukai oleh Allah. Jadi iya ko engka tau makkeda salah maulu e, tapodangi makkeda mapi ro to jamaingnge nancaji wali. Tacoba gare bali, iya tosi ro tuli to mappasala. Sappa tosi gare engka ga gurunna mancaji wali. Nappa makkeda kega meta curi. Sitongenna de to salah, Pak. Cuma magalani gora tau iyaro de najamai tuli pasalaki. Ya kan? Pada ko engka tau lao manontong paggolo 10 sibawa. Nangka ciddi lao malaporo. Makkeda lennye'i sibawakku. Makkutana polisi, makkeda siaga sibawa? Makkeda 10 ka. Makkeda kelle ro serae, nasa iyanaro teddeng. Nasa tenne iyaro serae teddeng, iko teddeng. Iko mi malaporo. Kan begitu. Itu yang banyak sekarang. Alena salah, nappa idi napasala. Cuma nasaba alena tuli mabbicara, alena tuli ma-SMS, tuli pinra ke Facebook, sehingga kita salah. Tapi mega to tau, de metto na makanja katennianganna. Nasaba iya tuli makkedani te salah, salah, nasa salah to, manje kapang, de to na najama. Pada ko engka tello pasae, ko pasae senna iya pasa Marawi. Pada ko engka tello pasa Marawi, Pak, na manu na bawa, siguru-guru ki 10 mo tau lao, siguru-guru. Ko engka manu na tite koro tatanai, makkeda siaga itita, mewa mopa tu jolo, nasa tennia iti, manu iya he. Ya ko madde iya tu nangka sipole, nasa siaga itita, mamole tu nakaka nguluna, nasa beje iti to aje. Padahal manessa manu na balu. Ko madde sia tu tena kasi pole, makkeda siaga itita, batte itu naseng 20 sebbu, padahal disseng makkeda manu. Tapi makkeda maneng te iti, maccio toni makkeda iti. Mega tau makotu, Pak, dicuci otaknya. Tuli pikiringan ko SMS, salah, ya salah, ya salah, ya salah. Na makkeda, salah to, makkapa jero? Nasaba dega ketennianganna. Makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo aju kau-kaumi marapoe, narekko kamu monroi makkatenni makkoro assenna. Iyanatu makkatenni. Kita itu punya wasilah ulama-ulama dulu. Apalagi baru-baru ini kan ada naik di TV, di semana atau kamagalaki menonton. Itu yang di Trans 7. Yang cium tangan, toh, santri yang cium tangan ke ulama. Iya ko itai sepintas, wedding memang engka tau pasalai, ko tania anak pesantren. Bahkan namo anak pesantren, wedding to napasala. Narekko de napahangi. Magi dibau limanna guru. Coba. Kenapa ulama kita itu dicium tangannya, anak-anak kita disuruh cium tangannya? Magi, Pak? Nasaba tangan ulama yang mengajarkan ilmu itu pernah bersentuhan dengan tangan gurunya. Pura sigessa limanna gurunna. Iyaro gurunna, pura sigessa onna limanna ro, gurunna iyaro pura to sigessa limanna sibawa gurunna. Dari gurunya itu ketemu dengan gurunya, juga sentuhan dengan tangannya. Lettu okko sahabatna Nabitta sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kita cium itu bukan tangannya secara hakiki, tapi barakka pole okkoe Nabitta sisumpungnge limanna matterru de nengka nappettu, itu yang kita cium barakahnya. Itu yang banyak orang tidak tahu, Pak. Kemudian kenapa kita melihat mukanya ulama? Magi tau panrita, ya ku ya kata nia ka ulama, saya masih khutbah, penceramah, Mak. Ulama itu yang luar biasa, Pak, ilmunya. Saya ini hanya memindahkan ilmunya para guru-guru. Jadi itu matanya pernah ketemu dengan mata gurunya. Iyaro gurunna pura to siruntu matanna gurunna. Gurunna iyaro pura siruntu matanna gurunna. Misalnya yang dari Asadiyah atau dari DDI. Majjamaki sibawa gurutta, misalnya gurutta Profesor Doktor Fahri Wajdi. Itu gurutta Profesor Doktor Fahri Wajdi pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle pernah salaman dengan gurutta Kiai Haji As'ad. Gurutta Kiai Haji As'ad salaman dengan gurunya yang ada di Mekah. Guru yang ulama yang ada di Mekah itu salaman dengan gurunya dulu sampai kepada baginda Rasulullah. Itulah yang disebut dengan sanad turun ke bawah. Seperti mata rantai yang tidak terputus. Makanya risseng ka makkeda pole kenroi ilmunna paddissengenna iya, niga gurunna, manessa. Aja na deni risseng kada kega gurunna tappa mappasala bawang, nappa kacio-cio toni. Iyana riaseng saluman jahula, alena pusa na idi napaccio to pusa. Ini penting ini. Kemudian, aga barakka melo yalokko Nabitta? Makkui. Saya tidak bisa kaji secara keseluruhan, tapi yang jelasna, aga maladde iporiorennu ri lalenna sininna pakkasiwiang? Hanya dua. Dua ni ya, pammase nomor sidi, syafaat nomor dua. Iya maladde ibutuhkan. Iya ko pammase jalurna Puang Allah Ta'ala, tidak ada yang lain. Degaga makkeda pammase pole ko pammase, de, Puang Allah Ta'ala malengi pakkamase tau. Makanya iya ko engka tau cedde ibadana natakko, iya ibadana cedde nasabari ni masei, aja taprotes. Makanya engka ko sejarah wanita WTS yang memberi minum kepada anjing yang kehausan, Allah jamin masuk surga. Itu hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Ina riaseng pammase. Tania urusatta. Tapi dena to makkeda ibadah maraja, makkeda to panrita pahakikie, aja muacapa ibadah mabiccue, nasaba wedding okko itu nataro pammasena Puang Allah Ta'ala. Aja to mubanggakangi ibadah marajae, nasaba aja kamma dena masei Puang Allah Ta'ala. Kega nasi ibadah biccu, maega bali bolata ibantu, engka tau mogo otona isorong, engka laleng okko yolo bolata maggoro, loki malengi batu nitutu atau tanah nitutu, memperbaiki jalan supaya de namasessa tauwe. Aja tosi na to makkibua polisi tidur. Mapeddi maneng isinna teko laloi. Kan gitu. Iya, de to gaga tau marawi makkibua polisi tidur to. Hah? Iya, lalo-lalo ki lagai. Itu dosa jariah. Polisi tidur itu dosa jariah. Iya. Siaga tau mulai itu masussa mana pappeneddinna seko tu tau mancaji masalah ko ri seseta. Iya. Tanah-tanah ya, Pak. Dena magampang itu. Tasakamai makkeda dianggap biasa tidak. Iya, iya, lo biasa makkibua saba lo memang dibongkarai. Iya, lo poda memang ni. Biasa tu pun kata tu mappepacci wiri laleng, nappeni serina lo ko tengah bata. Otak tanah. Jangan. Justru disuruh ketika ada batu di situ singkirkan. Iya, nasaba magai, jalanan itu bisa menjadi amal jariah. Makanya ko engka galutta natuju laleng maupa kitu, apa de tu naulle nalai bija-bijatta itu. Selama engka tau molai de napaja lari appalanna itu. Oh, tau maupa ladde tu, Pak, nalai laleng tai tanana. Atau dijadikan sebagai tanah wakaf. Weh, luar biasa itu. Iya, nasaba magai, iyanatu yappunnai matteru. Purapi tu wakkapa gagang-gagang yappunnai, iya ku isalaini, tauwe mi malai. Iya, aja takkada tanaku galukku magai, iya, iya ko mate, iya ko lakkai mate, bainewe, lakkai monri tu malai. Ama kiro. Makkeda baineku lo poji lakkaiku, iya tapoji sani ko tuo mopi. Iya ko mate ni, de gaga tau meppa benni lakkainna ko bolana tallumpenni ko mate. Paling assiwenni makkeda lemma ni. Iya, makkotoro sibalikanna. Iya ko idi makkunrai iya mate, baine monri mi tu pake. Iya, masa iya de nabbaine lakkaita ko mate, tuoki lagi melo mabbaine apalagi ko mate. Poda memang ni. Iya ko de tamateppa rewa kita nai matu, apa tuda-tuda memang ni. Makkeda kira-kira mabbaine ki pa ko mate ka, palinga makkeda ni taro miri ta. Palinga itu jawabanna. Upasangi, engka moga yappunnai. Ko wija-wija rennuangang, aja tarennuangang wija-wijatta. Aja tarennuangang. Ikiri lo Jupandang makkulia yang natalipo ko cappu idina. De nengka natalipo mappamago makkeda madisi-disi moki ga tu, Pak, madisi-disi moki ga tu, Mak, purani ga manre, de nengka. Manessa tuki, apalagi ko to mate. Iya kan? Lo na mega. Nappa di mega taneki, aja na anakta, idi nangke hadir. Kasiaga tasiareki burukna tomatoatta lalenna sitaung ero matewe. Kedua, idi lagi mappahangi agama, kedua tasiareki burukna tomatoatta, apalagi bija-bijatta de nappahang agama. Agama renung apa? Mappasipulung tanaki, engka galu iya, engka dara, waramparang, engka ulaweng, maega engka itaro, engka gaga iya cinna yanre de nielli nasaba engka-engka melo ipakengka. Tapi mateki matu sapuri pala cappa'na. Dega yappunnai. Mallagai wija-wijai monri idi calla ko laleng kuburu jama-jamang mate. Iya. Kenapa namanya? Aja na to mabela jolo mabbicara wakaf, iya mo sekka e jolo. Manessa hanya 5% kalau pertanian. Ulawengnge 2,5%, mal 2,5%, walet 2,5%. Iya. Iya ko galung, nasaba pertanian memang kita di sini pengairan, 2,5%. 5% kennai. Makkeda pekkuji carana namaiki reke-reke sekkana na idi maggalung, na tacocok ni. Idi maggalung tapi tene dipatuo ase. Pakini idi patuo ase, de naga paggalung, de naduppa ase. Nappa idi paggalung aja je taddareke. Makkeda cedde duppa maje nangka taseng cedde taduppa, na sikarung itu tappanona 20 karung taduppa. Manengka mana taseng cedde. Ni ta dua pante minampo naduppa ta 20 karung nappa tuli makkeda cedde. Iya kene 20 karung tampo dua karung taduppa, pake di maddareke. Na maka tu iya. Yes. Makanya disebut itu di dalam Al-Quran itu, "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah, pada ko mattanengi tauwe, siddi butir ase itaneng, menre satu pohon, dari satu pohon itu bertangkai sampai 70, bahkan sampai 100, wallahu yudha'ifu liman yasha, bahkan tidak terhitung. Makkuatu akkalebarakenna anu yassidekkangeng ko laleng agamana Puang Allah Ta'ala. Tapi makkedai, "Matsalul ladzina yunfiquna." Infak. De nakkeda sedekah. Iyako makkeda sedekah umum, iyako makkeda infak waramparang. Nah, makanya tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau passidekka. Iyana makanja, dega modala'na. Timui bawai getta lao benreng. Kasilolo. Iya. Apa iyana iya micawa-cawa de to tulle tau sekke to iya tu. De to nagaga nalengi teppa doang to na tengngaga to na temmicawa to ni de gaga. Iya tau mate tu palebbi biko mate ne kutuwoi. Iya, tapi dia tu kan tau marawi makoro di. Beli masalah apa-apa tibunna ko kesidupa. Iya. Ini penting saya wasiatkan ini. Cawa-cawa ki, lengiti cawa-cawa, icawa-cawa ki nasaba magai. Engka tu biasa napote makkeda, "We, bessa payanu." Aga nalekko nasedde, cawa-cawa, bessa mi cawa ko siruntu. Makkotu. Iya, nangka tau ji anu murah senyum. Tappa mangici ko siruntu, tappa manyameng tu pappeneddingnge, namo de gaga nalengi. Ah, tapi iya ko passidekka, engka tu tingkatanna. Ko makkedani passidekka. Ko infakna, engka passidekka kaminang mariawa. Kegana passidekka kaminang mariawa, yalengi jolo te nappa inoko. De'ga gaccau riawa itu. De'ga gunana, dosami wedding lolongeng. Iya. Magai tujuanna passidekka, Pak Bu, duami. Nomoro sini menyambung silaturahmi, yang kedua menggembirakan orang lain. Dua tu fungsinna. Jaji sisumpungi assisumpungengnge, yang kedua laipasennangi atinna teh. Ah, ampai ku yalengngi agaga, taiya makanja'e. Aja nasesatta nappa yaleng, ipalaiyolo, ipatuju tauwe nappa idi. Ah. Aja nako engka gaga mawari, nappa kada bawammu anu nanre mopa biasa ko makkitu. Aja. Iya. Makanya disebut itu, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Nah, itu jelas. Jadi, ya ko engka gaga, Pak, usahakan. Itu aja kuncinya. Jadi, ya ko engka passidekka tu, biasa tu kata yaleng, kahe. Nappa maccumonri, mana kamu nawa koto tu mengilung temmengi bawasa. Gitu. Itu degaga appalanna dosami. Nasaba terputus silaturahmi, ijari nyawana tau. Ah. Sedekah nomor dua, riya, puji riale. Katau melo yaceng nassumbang. Makkeda, engka appalanna? Engka, tanda pitannya appalang sumbangan. Agami, appalanna menggembirakan hatinya orang. Apa makkeda Nabitta, talengngi Puang appalang tau engkae puriorennu ummakku. Nah, passidekkana na cale okko. Iya. Jaji, iyaro passidekka ero mario te natarimai. Iyanaro appalang. Tapi riya tidak ada pahala sedekahnya. Pahala aga pale? Menggembirakan orang. Iyanatu ampai Nabitta yang disuruh berdoa adalah yang menerima sedekah, bukan yang memberi sedekah. Nasaba degaga tau menerima sedekah riya, yang riya itu yang memberi. Nah, jadi suruh matsi millau doa tau mattarima, nasaba dia tidak mungkin riya. Jadi mudah-mudahan doanya yang menerima itu dengan ikhlas, diterima sedekahnya yang riya itu tadi. Itu batena Nabitta supaya selamat kita. Nah, kemudian sedekah di atasnya, sedekah ikhlas yang rahasia. Ah, iyana mega najama tau marabiawe. De nabilangi ko massedekkai. Iya. Kecellengangnge lalo natutu bammi matanna nagettangi dina napatamai. Iya. Engka tau lao millau sumbangan okko bolana, lebbami goncing onro dina. Iya. Kadang katala engka gonci katu kuro laccia diku engka goncinna laoni tala. Makkoro tau marawie ro ko massumbang. Iya. Iya. Makkomoga ro, Bu? Hah? De. Maga memang. Ini tauki. Ah. Maraja bata-bata memangngi. Akkeda magi naseng, aku dalam mana ni? Nah. Makkedai tau panritae, iyako itu hadis qudsi, makkedai Puang Allah Ta'ala, iyako de mubilangeng amalengnga, de to bilangekko parewakekku. Siapa di antara hambaku yang bersedekah dengan tidak menghitungnya, maka aku pun akan membalasnya dengan tidak menghitungnya pula. Sikanja-kanjana passidekka, makkoro. Aja nirita makkeda siaga yassumbang. Namo de namega, Pak, ko de to nirisseng makkeda siaga. Nappa ipalappa ati lao ri Puang Allah Ta'ala, Puang, de ubilangi passidekkaku, idi pampalai. Luar biasa itu. Yo poko siselli, getta menre di 100 soro sipe mattama. Getta di 50 soro sipe mattama. Talalo na tahap. Lepa kejot. Massele dui. Iya. Iya. Tapi sedekah yang paling tinggi, Pak Bu, sedekah yang paling tinggi yang saya dapatkan dalam hadis itu, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang. Iyaro tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbanga. Yang bersedekah tidak mengetahui siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi tidak tahu siapa yang mensedekahi. Makkeda Nabitta, iya nengka ummakku mulle molai passidekka makkoewe, de naantari ko padang mahsyar. Nasaba nappai mallala lokko padang mahsyar, nijempu, ibawa ko ila rafiqil a'la, ko lokki ro nappai ipatama suruga. Engka tau de nalao padang mahsyar, Pak. Yako meki lao mattajeng ko padang mahsyar, teruki lokoro. Tapi yako ciaki lokoro mattajeng, de nitimbang amala'na, tidak melewati titian siratal mustaqim, de naloi mizanullah, de to natajeng ko mahsyar. Kega? Tau massidekkai de nissengngi makkeda niga nasidekkai. Biasani massumbang de tissengngi makkeda niga tasumbang. De penangka. Lau pagguruki carana. Magampang. Ke pesantrenna gurutta macawe okko he. Pondok pesantren Tahfizul Quran ada, pondok pesantren kitab ada. Ko Penrang, de mode na mabela. Aja mo tatte kalau jo Sidrap, ko mojo Penrang macawe ke pesantrenna gurutta. Apa iya tu mati tanaiyangi. Ke pesantren gurutta Suar, Pak Suardi, Ustaz Suardi kan? Ustaz Salam, Abdul Salam. Kan ada di sini. Iya. Tatalipongi banni Pak Kiai, engkaga anak santri tau ko tu anak yatim atau fakir miskin atau de namampu ma pesantren, makkeda engka, tabe siaga pakkamajana Pak Kiai siuleng. Yako makkeda 500 sebbu, kadani talengnga nomor rekeningna pondokta, kutransferkangngi pakkamaja ko tu nanae, meka tanggungi siddi, tapi aja tapodangnga asenna jatona tapi tangnga tau. Dan saya minta juga dirahasiakan. Selesai mati ro nanae massikola siruntuk ko pallawangengnge, de nengka nissengngi makkeda idi bantui biasa. De to tissengngi makkeda idi bantui. Madecengngi ro nanae matu, de nirisseng makkeda idi bantui. Tidak pernah kita tahu dan dia tidak pun tidak pernah tahu. Okko pessori monri matu nappa mancaji syafaat. Iyo poko irita tai bantue na madeceng, aga ipau. De tu nita deceng kini tennia ini. Ten. Masalah ni. Iya. Iya. Itu banyak. Kadawe manu ni anu. Makkuliah ni anu, ya moro biasa nassabari, gitu. Tapi kalau kita tidak tahu dan dia pun tidak tahu, maka itulah orang yang tidak antri di mahsyar, kata Nabi. Nasaba nappai mallaleng, makkedai Puang Allah Ta'ala napodangi malaika, nengke riyano, lo mujempukangnga, bawangnga lokko onrang kaminang matanrewe, okko piro matu dipatama suruga. Yokomi ko molli anak yatim, napasipulungi, nappa nasoti, nappa nabagiang ampallo, ibalender mopa iya. Dena langsung tama. Itu kuncinya. Makanya ulama kita dulu itu mengatakan, usahakan nengka amal rahasia. Yasengnge amal rahasia, idi'mi na Puang Allah Ta'ala. Aga barakka'na mala makkero, Pak, Bu? Itu bisa dipakai bertawassul. Nakennaki lasa, angkat tanganna di dottoro'e. Biasaki runtu dottoro angkat tangan. Aga napau? Nasai depa gaga pabburana iya lasatta. Atau nasappa-nasappa de nulle runtui. Pura di komputer nasa deje gaga. Tapi cia matinro matatta. Kadang kata je lasaku, yang jelas yang kena saya ke dokter de kan normal menemmo. Ah, narekko engka lasa tidak bisa diketahui oleh medis. Assempajang sunna ni dua rakaat, nappa millau doang. Tapangolo ni aronna amala'ta. Eh, Puang, engka pakkasiwiang makkoe, passidekkaku makkohe. Degaga uharapka kecuali pammaseta mi, Puang, tapi willauwi barakka'na Puang okko lino iya pakkasiwiakku. Tapaleppaka pole ko masalaku lasakku. Iyana riaseng bertawassul dengan amal soleh. Iya. Apa de toje tu gaga dottoro macca, Pak. Iya. Apa iya ku tollo mabbura nana di mo natanai? Iya, natanai moki. Akkeda gatta mapeddi. Iya, dokter hewan ini tu asek jago, pada aga to tanai sapingnge makkeda ga mapeddi. Iya, ko dottoro tau de na jago. Na makkutana maneng moha. Iya. Iya, kene macca, ko coba namu tanaiki, murai bawang. Iya. Nappa ni dottoro itu. De tu gaga mappasau lasa, mabburani. Makanya tu kongka dottoro napasang pamflet okko tiolo bolana, aga noki mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. De tu gaga noki makkeda menyembuhkan. Tega. Tasappa ni gare. De gaga. Makkedani mengobati penyakit kanker, mengobati asam urat. Iya ko puraki mabbura, na selesai tugasnya. Iya ko de nasau, katanya metoli na mappasau, Puang Allah Ta'ala ni. Jaji laoki mabbura untuk ikhtiar minta kesembuhan kepada Allah. Jaji ko laoki rumah sakit aja tapodangi dottore, makkeda pasauni lasaku. Akkadaki millau tulungnga, taburaika. Untuk penyembuhannya minta kepada Allah. Aja tasalah paham. Lo maddottoro, lo ko mapparessa, purani nawaja, purani senter, ini batal, masuk di senter, suruh mangang. Senter sumpah. Ni bapa-bapa wattana napi ele resep. Nasional lebih kusi di juta, dia nasau lasaku. Nah, dia betul apa sau dottoro, mabburani. Ini kadang kita keliru. Ini akidah, Pak. Paham ya? Kongka pabbura nalengi, bismillah ki. Itu sebagai wasilah itu untuk penyembuhan, nanti Allah yang sembuhkan. Iya. Makanya engka tau panrita, engka tau panrita magampang. Wae minala. Itu? Biasa ki runtu tau mabbura wae napake. Engka toje makkeda naseng sanre iyaro. Tania. Iya tu yasengnge sanre, iya tu matteppu-teppue. Iya tu mangesse'e, iya tu nadoangi wae, tania sanro, tabib namanya. Iyo, ko idi sanro maneng, tau masanro mi maneng, sanro to. Mangessa ite sanro to. Weh, maruya ite sanro to. Tania sanro iya tu, tabib. Iya ku bahasa modern na dottoro. Iya. Engka ko kopi rapang ngessa-ngessa. Maega. Ah, iya. Itu panessa, lesse bukunna te nessa, tau polo nessa, engka memang topa dongenna. Iya ko nessangi tauwe, itu bisa. Pada iya tu ko nissengi te lasanna te makkedai meni mate yan. Kani tanra-tanrana pole. Aja takkeda, panna to samanna to kalau mau de, upure na guru tauwe nisseng. Namo dottoro, nappai nita matanta yawana matatta mabolong ai jantung iye. Nitai olina maridi nasai leper iye. Magampang nasaba pengalamannya. Makko matitu te tu nita ni nasai te doccilinna makko engkalinga na tanra-tanra mateangangi. Nesseng aja takkeda samanna de nalakkalamau. Tidak, semua orang yang memahami ilmunya pasti dia tahu. Namakiro. Pada mega idi pabbalu e. Iyako pabbalu bandike to, aha, nappai nita bandike naseng maggoro tengngane. Tapa nesseng. Namakiro. Ahlinna to, yompo idi ipue pinili tala maggoro. Yompo kale na nisseng, pabbalu durian nisseng to. Makoro to. Karena pekerjaannya orang, makanya masing-masing ada ahlinya. Iya, aja tacapai pada rupa tau. Sih, niga to iyaro. Ini disuruh bureka, de. Engka paddissenna tau, Pak. Itu ampai ko engka tasuroki kada bureka jolo, ya ko de gaga tapala. Aja kita bacangi Fatihah na tabaca. Aja kamma polokku timutta natarimai doatta Puang Allah Ta'ala. Makiro, makkeda ni baca, magampang, pasigaru-garu. Makkeda bani, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Uniakangngi malai pabbura suratul Fatihah, lokko alena yanu. Tabacani, "Allahumma barakatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi sirril Fatihah, Al-Fatihah." Nah, tabacani, alamananni. Barakka'na, syifa'nya, penyembuhnya, mukjizatna, rahasianya, makanya teppu manengngi. Bi barakatil Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi sirril Fatihah, bi syifa'il Fatihah. Aja na ciddimi, tabaca maneng. Tello maneng iyaro, barakka'na Puang, syifa'nya penyembuhna, mukjizatna Fatihah, rahasiana Fatihah, tale maneng untuk buraini. Sudah, tablak nih, Kak. Makunru tosa itu. Ega. Kalau muncul nih. Makanya Nabi itu suratul Fatihah kan pabbura. Nah, cuma ya lamana nya makkoro bisirril Fatihah, bi karamatil Fatihah, bi mu'jizatil Fatihah, bi barakatil Fatihah, bi syifa'il Fatihah, Al-Fatihah. Nah. Nah, apalagi ibu-ibu. Ya, kongka laki tecai podang ada, bacangi, Bu. Iya. Jadi, kuncinya itu. Tapi, iya ko mabbicara agama ki, Pak Bu, ko mabbicara agama ki, iyanatu ampai makkeda namode namega tapi gau yang penting tulle mupannennungeng. Masing-masing orang diberikan kelebihan dan masing-masing orang pura punya perjuangan dalam agama. Kega yaseng, pada engka tu aga-aga marejjing ijama, Pak, deceng. Engka tau pacicireng, oh, pacicireng, cede-cede tu, macam ada cilinna. Iya tau make itu amal yang paling baik adalah jangan marah. Engka to tu tau de sabbara ladde, tapi paccoddokeng. Cedde-cedde tapaccoddo. Iya, masija massi nyawana. Iya tau make tu amal yang paling baik dia lakukan adalah aja mucoddo. Engka tu tau liwe bessana, iya nisuro massumbang, depa iya nisuro massumbang, de kecil massumbang. Engka tu tau liwe sekke'na. Purani illau, illau mosi de namelo. Jadi amal yang paling bagus bagi orang yang kikir adalah sedekah. Kan makkiro. Jadi aja takkeda amal yang paling baik adalah sholat berjamaah. Cocok ni amal paling baik ri sesena tau maggalungnge, mabela pole masigi. Tapi iya ko imang, na jama-jamanna memang. Ah, bakkega amala kaminang marejjing. Iya ko pajaba, malempu. Aja tasembarang mattanda tangan. Makkiro. Iya. Apa, itanai maneng ya matu. Iya tu ya ampo, wae, mitau ladang kapa ko jabatan. Kadang kasih jabatan, kasih jabatan. Itanai maneng, liwe rejjinna tu matu. Iya. Ciddimi jabatan, Pak, mappulo taung itanai. Iya. Maka ega tu agaga, Pak, makanya tu makkeda Nabitta, iya mega tama suruga matu ummakku itu tau bodoh. Iya, orang bodoh itu yang banyak masuk surga. Cocok ni, Pak. Pak kepala korangnge ko nallupai hafalanna, okki naraka kaminang mariawa itaro, massu api pole sumpanna. Nangi ku yase'na wara mallua-lua e, massu api pole sumpanna, pakkapala koran nallupai hafalanna. Jadi ko meki salama aja takkapala. Apa ya mau apa mallupai sabarakko? Manessa maladde mariawa onrommu. Makanya makkeda to panrita, akkapalako matteru, namo ciddi nia ya siesso muapala, usahakan yapala, aja mutambai ko de muapalai. Iya ko limangngesso iya tu siddi aya, iyana tu siddi aya, ko diale jolo panguppu, nappa si mutambai. Iya ko de natemma hafalammu mumate, tette ko yaseng pakkapala, nasaba muapala i Korangnge sampai engko meninggal. Iya, aja takkeda, "Ih, matoani ramang," aja nakkeda tuli matoa. Aja na ero tapake. Usahakan iya pe ko de tulle surah pendek. Surah pendek. Maka moji tu ga ayat-ayat khusus, 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Engka to tu ayat, Pak, makanja ladde ibaca, laqad ja'akum. Tapala moto? Dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Itu ayat 128, 129. Usahakan tapala iyaro. Tabaca kapitu ko rewengi, bisa maghrib, bisa sudah asar. Tabaca tu akkapitu ko subuh, supaya de nakennaki petennana lino. De napaujaki te, de napetenna majaki tau. Kemudian yang kedua, de tangkalinga kareba maja. Ya ko engka gaga makalelleang napalettukengngi te, nallupai ko idi mi napodang. Kemudian yang ketiga, pappalampe sunga. Kemudian akan dituntun oleh Nabi masuk ke dalam surga. Iya, itu barakka. Iya, ko engka tau atama-tamang, tambai tellu ayat yolona, lima ayat terakhir Quran Surat Taubah. Iya, itu ko pabbura tau atama-tamang. Ibaca bami ko wae, nappa iwerru, nappa ipittikeng matanna, nappa ipinungeng. Sisanya, ya ko tama ya tu ayae, ya tu wae pura bacangonna lima ayat terakhir Quran Surat Taubah, massu ya tu jin. Tidak akan jin mau tinggal di dalam tubuhnya orang yang meminum air yang sudah dibacakan laqad ja'akum. Iya, sisalami mattuiha. Iya. Tapi jin tongenga, tania jin mallino. Nah, ya ko setang-setangemmi, pa engka to tu jin de natama. Magganggu lemmi. Ah, iya. Engka to tu jin saliweng. Engka to tu jin tuli paganggumi, pa idi mato makkibua. Pa mega ladde bola makkokkoe, okko ilaleng kamara'na monro WC-na. Ah, alena mato tuli si anggota meti jin itu. Pa iya natama WC nabaca, "Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is." Lupa jin masuk tama kamara'na. Kan makkero. Kan jelas, Pak, Bu. Dari situlah sehingga banyak orang kena penyakit lain-lain. Iya tomatoatta riolo tu napabelai metto tu WC-na. Iya, imonri nataro. Jadi makkokko ki laleng kamara'e. Naonronna sisenna tu jing, jing aroane jing makkunrai. Kemana nako ti laleng kamara mandi tu, laleng WC. Na iya ko tamaki ni baca na iyaro paddoangenna, lupai massu ki rilo. Loki kamara. Tujukku mani tu maccule. Iya, makanya saya wasiatkan, upasangi. WC kaminang makanja sitongenna tu posisinna, sampinna pintu tama ko bola. Jadi ketika kita baca doa itu, dia keluar, langsung keluar dari rumah. Makkitu posisinna kaminang makanja, tapi degaga tau taro WC ku yolona pintunna, degaga. Degaga. Nah, itu kuncinya, Pak Bu. Makanya mengusir jin itu tidak mudah. Jadi, tapi aja tosi tu ditasalahkan setangnge. Pada ko tamaki makko makalinga cara mana cakkarudu. Tania setan tu malaikatmu. Pa iya tu malaika e de nagangguki, napangaruimi, nato magampang matinro karena hati itu tenang. Jaji matanra tu bola engkae malaika'na, manyameng tionri matinro. Iyatu ampai masigie, Pak. Magi nato magampang matinro ko to tama, karena itu resonansi malaikat. Iya namega malaika napaturu Puang Allah Ta'ala, namega malaika hadere, pasti magampangi matinro. Wallazi anzala sakinata fi qulubil mu'min. Pasti itu. Iya, makanya kega wettu to magapa cakarudu. Ya ko makkatobbai tauwe, de gaga. Ko Jumai, pura sije rate-rate mosi mako. Nagalullu matanna laba moi. Ini nakkeda jolo akkapaja-paja laba si itu. Itu karena resonansi malaikat hawa itu. Puraki majjenne, magampang matinro tu. Mangajiki, makkumui baca dua lampa, macam tu sigaru-garu na barisina. Tuli pakkuani mata kiki naro. Iya, mattasabbeki makoto karena memang malaikat hadir. Massikkiriki hadir malaikat. Ya jaga tak ada setan iya, maka setan ada aja uganggu kuna kuliah mau pamusalaka. Bukan setan itu, itu adalah hawa malaikat. Makanya itu ampai nasuroki Nabitta mangaji, massempajang ko bola, supaya iyaro bola matenna yonroi. Sisala tu ko engka bola toli yonroi mangaji, yonroi massempajang, manyameng ti yonroi matinro. Iya nengka bola toli maggalere ki, maggalere ca matinro, mate to massu ki lokko tarase nappa matinro. Bola setang-setangan itu. Tega aga malaikatna itu. Iya. Itu kuncinya. Jadi memang dalam agama ini, Pak, jangan disalahkan itu. Makanya ulama kita mengatakan itu, makana subuh toh, sempajang subuh uli warajinna tu. Apa magai? Siturungengi malaikat, tapi semua ibadah di situ bagus. Sempajang sunat nama subuh luar biasa. Rakaatanil fajr khairum minad dunya wa ma fiha. Passidekka subuh luar biasa. Dena pada ko duha ita sidekka sibako subuh. Iyana subuh tassidekka dua kelompok malaikat millau dongengngi. Iya ko duhai ciddi mani, apa menre ni ero malaikat pajaga wennie. Apa iya tu malaikat e, iya ko assara innoi pajaga wennie, engka boke so. Tamapi mangaribie, nappa menre. Makanya ko melo ilabu matanna so, tabaca empat surah, wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ko meloki dalle tapada wae busi, deni pappettu. Apa surah baca ki? Surah ke-91, surah ke-92, dan qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iyaro, wasyams, wal lail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Iya ko massalawa ni te ko mangaribi, tabaca ni teppa surah. Insyaallah. De tu nappettu dalle. Itu seperti air hujan. Iya ko de, iya ko tapalai manyameng, iya ko de tapalai sabarani. Alabanni Quran tabaca atau HP. Namun sementara jokka ki lao masigi tabaca-baca iyaro ketika matahari mau tenggelam. 7 menne melona tama mangaribie, tabacani. Iyana salawa na tekko, redeka ko massalawa ko masigi 5 menne tu. Jadi sebelum massalawa, ko meni massalawa, ko malessiki bacai. Namo massalawa pita tabacai. Usahakan selesai nappa battawe. Itu pa surah. Iya tosi narekko anak-anak massikola, mode nale qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, iya bami dua surah. Wasyams dengan wal lail. Itu supaya diberikan kecerdasan. Iya. Komi yalenga maccang. Ko anak-anak massikola. Iya. Tapi mega tu anak-anak macca, tak lupami. Iya, engka tu sikkiri'na supaya kuat ingatan orang. Tetapi moto pi ko wenni. Namo me pi lo massempajang subuh ko de noto mattahajud. Iya noto na ko me massempajang subuh, tasuro bacai. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Akkasiratu, insyaallah. Dikuatkan daya ingat itu. Iya. Apa lagi? Makunrume. Ya Mubdi'u, ya Khaliq. Tapi aja takkeda ya Mubdi, ya Mubdi, jangan. Baca ya Mubdi'u, ya Khaliq. Mega tu sikkiri, Bu, mesti dikasih hidup. Ipatuoi. Aja dipamate. Termasuk itu ya Latif, ya ko makkeda bami ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, itu untuk kelembutan. Tapi ya ko makkedaki ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, itu untuk rezeki sekaligus kelembutan. Namo tu Fatihah na engka to pake, engka pake tapi tidak semua ya. Makkeda ya ko mupake mabbura Fatihah, aja mupamate, patuoi. Kecuali kau kirimkan ke orang yang meninggal, pamatei. Tapi iya ko untuk tau tuo mupake mabbura, patuoi Fatihah. Iya si patuo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu nasenna ipatuo. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, ipamate itu senna. Iya ku ipatuo, iya ku ipasisambung. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyaro yaseng ipatuo. Nah. Pada miro nasikkiri ko makkedaki ya mubadi, ya mubadi, makkedaki ya mubadi'u, ya khaliq. Tapi iya ko tau mattampu, orang hamil, aja nateri ya khaliq, akkeda banni ya mubadi'u, ya mubadi'u, 12 ko arewengngi, 12 ko subuh, supaya dia tidak keguguran. Ya ku iya tu nabaca, insya Allah tidak akan keguguran. Makkeda bammi ya mubadi'u. Tapalani. Aja ne ditapale bapak-bapak tadi tu tattampu. Ya miko bene sa minta podang. Kemudian saya ingin sampaikan begini. Amal yang paling istimewa, Pak, dari semua amalan yang ada, itu salawat. Salawat tu paling istimewa. Nasaba iyaro salawat e paddoangenna illau addampengeng malaika engka lalenna. Pammasena Puang Allah Ta'ala engka to. Yang kedua syafaatna Nabitta engka to. Jadi, yako makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," akkaciceng, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko ridi ata 10. Aga salawatna Puang Allah Ta'ala? Tania Allahumma salli ala ummati Muhammad, tania. Tapi pammase. Naciddi bawa pammasena Puangnge genne dipake salama, apalagi 10. Yang kedua, malaikat bersalawat ke kita. Ada salawatna malaikae. Millau ko Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, taddampengeng yanu fulan bin fulan yang telah bersalawat kepada baginda Rasulullah." Kemudian yang ketiga, iyaro ibaca salawat ciceng, engka malaika mantara ilokko kuburu'na Nabitta. Iyanaro nalaporo ko Nabitta sampai. Jaji aja takkeda, "Woi, reppa patu malaikae." Mega itu makkeda, "Reppa patu malaikae, massalawa yanu koro, kesiro koro, mantara sing ketucin massalawa, ikepata nantara." De nakko aro maknana ko tugas malaika, pada di makkeda ciddi tau lari de, pada Telkomsel sibawa tower e. Iya ko mattalipong 100 tau mattalipong kamana tappantu lokoro lettu, ada cahaya ke situ tembus. Itu namanya signal. Makko matitu Nabitta. Kenro-kenro te massalawa sisumpu, namo maga belana. Pasti itulah yang dilapor ke Nabi dan itulah menjadi syafaat. Nah, makanya itu salawat pammase, addampengeng, syafaat. Makanya banaro ta'ala sikiri Pak Budi. Aja na mega ladde sikiri tako, kecuali di memang yang punya sikir rutin. La ilaha illallah ibaca 166. Nappa la Allah 66. Nappa hu 77. Sikiri'na watakkalewe, sikiri'na rahasiae, sikiri'na ruwe, sikiri'na nyawa. Iyanatu napake te na, napake maneng. Insyaallah husnul khatimah kalau itu diamalkan. Jadi la ilaha illallah 166. Allah 66. Hu 77. De tu namarejjing ero. Ya ko de tulle, salawat banna. Engka tu yaseng sikir pida, magi yaseng sikir pida. Ibaca la ilaha illallah satu kali duduk, akka 71.000. 71.000 kali dengan satu kali duduk. Itu hampir 8 jam. Iya ko makkedaki, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Itu 7 jam 45 menit baru sampai 71.000. Itu sekali duduk. Itu namanya sikir pida. Semisalnya sikir pida, itu sikir pembebas. Engka tau de nadapi 71.000 na bettu atinna. Engka tau enneng mi sebbuna na bettu, engka tau 10 mi sebbu na bettu. Tapi ulama mengatakan maksimal 71.000, depa gaga liweng iyaro. Jadi, yako meki tembus kalbuta, mukasyafatil qulub, baca zikir la ilaha illallah 71.000 kali dengan satu kali duduk. Engka, dalam tarekat itu begini, Bu. Kalau diilmiahkan, ini walaupun susah diilmiahkan. Makie, iyatu wae 100 derajat napperede. Jaji namo tapellau wae limangngesso limampenni, ko de nadapi 100 derajat de narede. Bessie iyapa naccolo ko nadapi seko sebbunna derajat, bajae maccolo ko seko derajat, ulawengnge maccolo seko derajat. Semua ada titik maksimalnya. Iyanaro atie, titik maksimalnya kalimat zikir la ilaha illallah, 71.000. Nappa wedding sibentu iyatu. Nah, kita coba-coba mui. Iya. Manyameng tu ko ramalangi ko iktikaf ite dipake iya zikir fida. Ajenneki, assempajang sunnaki dua rakang, salawat sunnah mutlak, nappa tudang baca la ilaha illallah 71.000 kali. Iya, makkeda tau panrita tembus iya tu. Iyanatu na tau panrita biasa makkeda maja tau biasa-biasa mi, tapi dia bisa tahu orang makkeda, "Ih, lasanna iyanu, lasa paccappurenna iya tu." Lo lalo ko mita itu karena dia sudah menjalani zikir fida itu. Nah, itu. Saya kasih tahu rahasianya sebenarnya para ahli zikir itu. Iya. Ko tulle mamalkan. Iya, ta manyameng tu ko ibaca pakenge tu tasbih anu e. Apa maderri matinro, tu laba siu, diri siaga niro. Ah, itu kuncinya, zikir fida itu. Kemudian, ya ko de tulle ya banna rona salawat. Ya ko de tulle masalawat, de to na tulle istighfar e cidi na bawang. Tapalappari ni bang atitta. Aja gaga sussa, aja tabenci padatta rupa tau. Iya ko de topa tullei, aja banna takkibua dosa. Dena gacolomu iya. Iya, ko engka gaga makko bawani. Iya. Tullemo. De marejjing apa yo de maraja bata-bata. Apalagi menre ko Facebook, wuh, de apa aja makko mengka maneng. Iya. Itu makanya upasangi wasiat saya ini, Pak Bu. Tapi kaibanni salawat lokko Nabitta. Salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad, usahakan 1000 lalenna siesso. Iyami ko paccarama, kita dianjurkan itu 10.000. Seorang dai penceramah itu mesti salawat Jibril itu 10.000. Kalau masyarakat biasa 1000. Tapi ko engka hajat tabu, makanja dibaca 1000 wenni Sining, wenni Salasa 1000, wenni Araba 1000, wenni Kamisi 1000, wenni Juma matu, assempajang sunnah hajat ki, nappa tabaca 1000, nappa ki millau doang. Tapasipulungi gangka siminggu, wenni Juma pi tapake millau doang. Aja tillau doang ko wenni Salasa, aja tapake millau doang ko wenni Araba, tabaca bani 1000. Nanti sampai malam Jumat, tapake ni millau doang. Tembus ya. Kalau salawat Jibril 1000. Iya. Engka gaga tacinneng ke bola tabangun na cia jalan pembangunan na itu tapake. Engka masigi ijama na cia selesai itu tapake. Iya. Engka tana melo ibalu na cia tarala itu tapake. Bola mi balu cia tarala itu tapake. Ko engka janda cia laku itu tapake. Hah? Iya. De, ko melo mopi. Iya. Jadi itu yang saya wasiatkan. Iya. Jadi salawat ena, makanjaki. De na gaga tau, Pak, iya na massalawat mote na mega salawat na lo Nabitta, insyaallah. Malomoi amateangenna, malomoi atuo-tuongeng linona, yalengngi attajang laleng kuburu, malomoi alalengenna ko esso ri monri. Nappani lolongengngi syafaat pole dari malebbina Nabitta. Iya ko dena iyaro, usahakangngi annippiki siruntu Nabitta namo ciceng. Tillaui. Tillaui matti ko meki matinro, ajjenneki, nappa tapakanjaki pakeatta, sempajang sunnah hajjaki, nappa tabere sellangi Nabitta, nappa salawaki lo Nabitta, nappa tillau Nabitta hadere. Nappa iloko ko Puang Allah Taala, "Eh, Puang, talenga kesempatan meloka mitai ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Tillau mi mattoi. Iya ko tillau iya wennie na depi gaga, lopi wenni pemeng. Akka 40 mi tu wenninna tuli tillau, insyaallah. Ko mapaccing mo iya titeng ka hadir. Iya mi ko de nengka tillau, inappa makkedaki maje de gagai, ini salah. Pada mi Pak Bupati tundangi cica de nahadere, undang yang kedua, ko de nahadere, undang yang ketellu, ka-40 mi atu telle undang, engkani hadere. Makko mati itu Nabitta, undang setiap waktu, setiap kita mau tidur. Makanya makkeda mursyid saya mengatakan, ya ko de nengka mannippi siruntu Nabitta, berarti de itu molli. Iya ko tuli molli mui Nabitta, insya Allah. Iya ko tania alena hadere, engka tau napitakko makkeda iya mulauwi. Dari situ kita minta amalan, baru dia bisa mimpi ketemu Rasul. Itu kuncinya, Pak. Itu nomor rajin. Yang penting hati kita bersih. Insya Allah. Maka itu panrita aja mau cai gangka 40 esso. Iya, oh, dia ka-40 macai siesso. Tulle ga de ta macai 40 essona. De, nasaba akka-40 ki siesso macai. Iya. Ini yang agak berat ini ya. Iya. Banyak hal. Ko meki lolong syafaat Nabitta. Kemudian penutup. Oh, penutup iya. Iya pale ko de tulle mala yaronna. Engka nasikiri. Tabaca ko puraki massempajang parellu. Iya ko de na iya manenna sempajang parellu e, subuh nabawa sibawa mangaribi. Si tasebbena malaika. Aponco mi tu, subhana zil mulki wal malakut. Subhana zil izzati wal jabarut. Subhanal hayyil ladzi la yamut. Subbuhun quddusun rabbul malaikati wal ruh. Tabaca. Makkedai Nabitta, nigi-nigi baca sikiri e, namo pada eganna busa wae ko tasi e, dosana engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Kalau dia melakukan kesalahan, maka Allah tidak akan menghapuskan amal baiknya. Iya, tabaca iyaro, tasebbena malaika e. Subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Tapalani. Depa. Marejjito. Iya ko de gaga tulle mapala tallo e pamatu tala. Sebenarnya kenapa itu ada di kitab Maulid? Engka ruita dipa nagattu tauwe. Sitongenna iyatu nappagguruang tu tau panrita hikmah, makkeda iya ko engka dui laibacakan maulid sempurna sekaligus salawat, iyaro dui e tala tapasigaru iyatu dui teppoe bola e. Dena laijittu dui e ko engka dui pura ibacang maulid itu sempurna. Iya, tapi ibacakan maulid, dena salawat bawang. Iyana tu ampai ko engka mabbarasanji ki ko bolata, palenna ki di, kalau ada air buka penutupnya, diniatkan untuk barakahnya. Nasaba hadere itu nurna Nabitta, nasaba makkeda Nabitta, saya ada pada nur setiap hamba. Ah, makkitu sitongenna barakka'na ero di ente gattung, deni gattung bawang tu. Iya tu tau matoa riolo engka maneng tu maknanya, Bu. Namo tu pakeang engka maneng tu maknana. Biasa tu bahas pada mi makkunraie. Iya ri ulawengnge, Bu. De tu gaga makkali pita kecuali ya he, ciccingnge. Anting-anting makkali cubu. Gelang makkali cubu. Rante makkali cubu tu. Pita ga antingnge. De. Okko ellongnge, de tu, nasaba aurat maneng. Kega de pita, okkoi mi limae, karena ini yang bicara. Makanya tu perhiasan makkunrai pita, iya mi okkoi limanna. Leher kan aurat, telinga aurat, pergelangan aurat. Makanya tertutup maneng. Yang kelihatan cukup di sini. Makanya itu simbol. Ya ko ciccing anak lima, berarti itu tidak ada, itu masih bersih. Wanita yang tidak ada yang mengkhitbah itu cincinnya di jari manis. Alasannya jari kelingking. Iya ko jari manis, iya berarti orang sudah menikah. Tongka lakkainna, makanya hitam itu bali mana makkunrai, oh, tongka lakkainna. Iya ko tengah, janda. Makanya itu. Iya ko pajjello'na berarti sudah ada yang melamar, tapi belum akad. Makanya itu tomatoa riolo nasampe ro mata itu limanna makkunrai nissengi. De naganggui. Yo makkunrai makko ko napacicci mana limanna. Onro to mana solu te janda ko duda kada. Kan tidak nessa. Itu simbol. Padahal itu baju toko, ya nama cella, tomatoa. Warna ungu janda, warna kuning anak dara. Manessa tu. Kan jelas itu. Dari dulu itu, Pak, Bu. Cuma nak monri itu mana tuh pasti garu-garu. Itu begitu. Ayo, kalam Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.